Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Республика хысни 6 миллиард та 200 миллион тенкӗпе пуянланать. Хушма укҫан пысӑк пайне вӗрентӳпе социаллӑ тытӑмсене вӑйлатма ярӗҫ. Ӑҫта мӗн чухлӗ нухрат уйӑрассине республика Пуҫлӑхӗ депутатсемпе сӳтсе яврӗ. Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата тӗрлӗ фракци пайташӗсемпе тӑтӑшах тӗл пулать. Черетлӗ канашлу кӑҫал иккӗмӗш. Пӑхса тухакан чи пӗлтерӗшлӗ ыйту республика хыснине пуянлатнӑ хушма 6 миллиард ытла тенке тухӑҫлӑ усӑ курасси. Нухратӑн пысӑк пайӗ ҫӗршыв бюджетӗнчен килнӗскер. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш вырӑна наци проекчӗсене пурнӑҫласси тухса тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче вӗрентӳ тытӑмне ҫирӗплетме хушма майсем тупасса каланӑччӗ. Хысна хулӑнланнӑ май пӗлӳ ҫурчӗсене пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пулӗ. Кун валли 2 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ, 1 миллиард ытла ача сачӗсене ҫӗклеме. Пӗчӗккисемпе танах аслӑ ӑрӑва пулӑшасси те малти вырӑнта. Вӑрҫӑ ачисене кӑҫалтан патшалӑх ҫӑмӑллӑхсем парать. Калӑпӑр, вӗсене коммуналлӑ пулӑшу тӑкакӗсен пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерекен компанисене вара республика хӑй шутӗнчен тӳлет. Ял хуҫалӑхне аталантарма та ҫулсерен ытларах та ытларах укҫа параҫҫӗ. Кӑҫал ҫак хисеп 2 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Ҫав шутра килте ӗне тытакансен тӑкакне саплаштармалли укҫа та пур. Ҫӗр ӗҫченне кӑна мар, ял тӑрӑхӗсен социаллӑ аталанӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кӑҫал культура вучахӗсем ҫӗклес, юсас, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвас ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ депутатсем правительство сӗнекен ӗҫсене пурне те ырларӗҫ. Анчах та хушма укҫана еплерех усӑ курассине саккун йышӑнсах ҫирӗплетмелле. Унӑн проектне хатӗрленӗ ӗнтӗ. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш пайне пуянлатнӑ 6 миллиард ытла тенке мӗнле пайлассине Патшалӑх Канашӗн ҫитес сессийӗнче ҫирӗплетӗҫ. Лару пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пулать. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене ку эрнере тӗрлӗ шайра тишкерчӗҫ. Министерствӑн анлӑ ларӑвӗнче пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнчи пӗтӗмӗшле лару-тӑру, ял хуҫалӑхӗн продукцине тирпейлесси тата тавар хакӗсем калаҫу тӗпренӗсен ҫакӑн ҫинчен пулчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем нихҫанхинчен те пысӑкрах тухӑҫ туса илнӗ. Урӑх ҫӗршывсене тавар сутассине 30% ӳстернӗ. Ҫак кӑтартусем паллах савӑнтараҫҫӗ, анчах пирӗн лӑпланса ларма сӑлтав ҫук. Малалла талпӑнмалла, тет республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уйрӑм хуҫалӑхсен кӑна мар, патшалӑх тивӗҫӗ те ку. Аталану ҫул-йӗрне тӗрӗс палӑртса ҫӗр ӗҫченне пур майсем туса памалла. Техника туянакансене те, пахалӑхлӑ вӑрлӑх, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх илекенсене те, чӗртавара тирпейлекенсене те. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв шайӗнчи программӑсемпе пӗрлех республика та пысӑк пуҫарулӑх кӑтартать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтӗр чи лайӑх тӑрӑшнисене палӑртрӗ. Ӗҫ калӑпӑшне чи нумай ӳстерекенсем Патӑрьелсем, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар тата Муркаш районӗсем. Ял хуҫалӑхӗ нумай районта экономика шӑнӑрӗ пулса тӑрать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелени, налук виҫи тата халӑх тупӑшӗ ӳсни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем 7 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнӗ. 500 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Паян лавккара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ туянма та пулать. Апла пулин те кашни кунах ҫӗр улми пирӗн сӗтел ҫинче. Ҫак пахча ҫимӗҫе Инди, Китай ҫӗршывӗсенче тата, паллах, Раҫҫейре нумай ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре йӗркелекен ҫӗр улми куравӗ те анлӑ иртет. Кӑҫал вӑл конкурс суту-илӳ куравӗнче иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева пулчӗ. Курава кӑҫал Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен 85 компани хутшӑнать. Вӑл шутра ҫӗр улми ҫитӗнтерекенсем, пахча ҫимӗҫ эмелӗсемпе удобрени сӗнекенсем, ял хуҫалӑх оборудованийӗпе техника кӑларакансем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йӑла-йӗркене упранипе танах ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан лапам пулнине палӑртрӗ. Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗр улми лаптӑкӗ чакнине аса илтерчӗ. Ҫакна ун хакӗ пӗчӗккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлессипе ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ правительствӑпа ял хуҫалӑх министерстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартнине аса илтерчӗ. Паян пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявӗ. Ҫак выставка ӗнтӗ 13 ҫул тетӗп. Ҫакӑнта тоже 13 ҫул хутшӑнатӑп. Нумай лично хама валли нумай мӗнсем, ҫӗнӗлӗхсем тупатӑп. Иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсем кӑна ҫӗре яхӑн кунта. Республикӑра пурӑнакансем вара ҫӗнӗ йышши сортсене туянма пултараҫҫӗ. Вӑрлӑхӑн 30 сортне сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Чӑн та, малтанхи сехетсенчех курава пӗр кунлӑха илсе килнӗ вӑрлӑха сутса пӗтернӗ. Ку пулӑм пӗлтерӗшне ҫирӗплетет ҫеҫ. Кашни ҫулах юлташсемпе тӗл пулатпӑр. Технологине, удобрени, защита растений, техника. Куравӑн кану программи те анлӑ. Калӑпӑр, кунта ҫӗрулмирен ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗренме пулать. Республикӑри поварсем 300 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Олег Николаев шӳтлесе «Эсир «Девчата» фильмри Зосьӑран та ирттеретӗр» терӗ. Ҫӗрулмине ҫиме аслисем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа курав та ҫемье уявӗ пулма тивӗҫ. Программӑна ачасем валли те мероприятисем кӗртнӗ. Куравӑн иккӗмӗш кунӗнче ҫамрӑксен хушшинче «Улма, картофель, потейто» ятпа ирттернӗ конкурс ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Шкул ачисемпе студентсен наука ӗҫӗсен тупӑшӑвӗ пӗрремӗш хут иртет. Кашни ӗҫӗ хӑйне манерлӗ пуянлӑх кӑтартса парать, тӑрӑшнӑ. Мӗнле ӳстерессинипе те, мӗнле мини-клубнисем ӳстермелле, мӗнле удобренисем, мӗнле тата ҫӗрулмине нумайрах туса илес енӗпе экономика, рентабельность тата пысӑкланать тата тутисем, ҫӗрулми тути тутлӑ пултӑр тесе, сывлӑхшӑн усӑллӑ пултӑр тесе тӑрӑшнӑ конкурса хутшӑнакансем. Вӗсене усӑ курма пулать килти хуҫалӑхра та, пысӑк площадьре ӳстерме те, промышленный производство та тепӗр те. Ҫаврах пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫей шайӗпе те ҫак опыта кӑтартма пулать. Хисеплӗ ҫӗрулми пултарулӑх конкурсне вара кӗҫӗнреххисем хутшӑннӑ. Унта 1320 ал ӗҫӗ ярса панӑ. Ҫуркуннехи тапхӑрта сывлӑш температури пӗрмай выляса тӑрать. Паян ӑшӑ, ыран вара сивӗтме те пултарать. Ҫутҫанталӑк ылмашӑвӗ этем сывлӑхне те самаях витӗм кӳрет. Ахальтен мар грипп тата сывлӑш ҫулӗн чирӗсем сарӑлаҫҫӗ ҫак тапхӑрта. Вӗсемпе пӗрлех кӑшӑллӑ вирус та ҫӗнӗрен вӑй илме пултарать. Ҫавӑнпа та ку амакпа ҫыхӑннӑ чарусене пуш уйӑхӗнче уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кун пирки кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешме йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Хальхи вӑхӑтра республикӑри сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ 1032 ҫын медицина пулӑшӑвӗ илет. 3000 ытла ҫын килте сипленет. Ытларах аслӑ ӳсӗмрисем аптӑраҫҫӗ. Тӗп хулари 55-мӗш шкулта 3 ача чирлени палӑрнӑ. Ҫӗмӗрле, Тӑвай тата Вӑрнар районӗсенче коронавирус ҫаклатнисем чылайӑн. Статистика кӑтартӑвӗпе асӑннӑ амакпа аптӑракансем сахалланса пыраҫҫӗ. Апла пулин те сыхӑ пулмалла. Вирусран сыхланас тесен прививка тумалла. Кунсеренех сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 25 те 340 ытла ҫын прививка тунӑ. Тӗрлӗ вырӑнта вакцинаци тумалли 56 пункт йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне мобильлӗ ушкӑнсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – «Каскад» суту-илӳ центрӗнче. Сыхлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Халиччен районсемпе хуласенче ӗҫлекен мобильлӗ ушкӑнсем суту-илӳ, общество апатланӑвӗ тата транспорт объекчӗсене тӗрӗсленӗ пулсан, малашне спорт, культура тата хушма вӗрентӳ паракан учрежденисене ҫитӗҫ. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен Ҫӑварни уявӗ иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫуллӑ икерчӗ ҫиме кӑна мар, уяв мероприятийӗсене те хутшӑнса савӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 300 яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттерме планланӑ. Коронавируспа кӗрешессине тимлекен штаб ларӑвӗнче тимлӗх тӗп вырӑнта пулмаллине, сыхлӑх йӗркисене кашнинех пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сайрарах пулма тӑрӑшмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тухтӑрсем чирлӗ ҫын патне халӗ планшетпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене пациент сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ мӗнпур хыпар-хӑнара тӳрех пӗлме май парать. Ҫӗнӗлле ӗҫлекен тухтӑрсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Алевтина Баринова тухтӑра час-час киле чӗнет. Ку меллӗ, юн пусӑмӗ ӳссен е температура хӑпарсан черетре ларма ансат мар. Анчах пӗр ҫитменлӗх – ал айӗнче медицина картти ҫук. Ҫавӑнпа та анализ кӑтартӑвӗсене пӑхса илме ҫук. Хальхинче вара тухтӑр Алевтина Леонидовна больницӑра хӑҫан юлашки хут пулнине те, мӗнле анализсем панине те, вӗсен кӑтартӑвӗсене те каласа пачӗ. Ҫакна тума планшет пулӑшать. Электронлӑ карта тултарнӑ май кирек ӑҫта кайсан та информаци ал айӗнче. Техникӑпа тухтӑрсене нумаях пулмасть тивӗҫтернӗ. Наталья Ежова тухтӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлӗ ҫынсем пӑлханса кайнӑран мӗнле тӗрӗслевсем тунине, мӗнле эмелсем ҫырса панине манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та электронлӑ карта ал айӗнче пулнӑран чирлӗ ҫынна ытлашши ыйтусем парса хумхатмаҫҫӗ. Ун патӗнче ирттерекен вӑхӑт та 5-10 минут таран чакать. Ку вара тата 10-15 ҫын патне ҫитме май парать. Поликлиникӑра вара медицина картти ал айӗнче пулсан та пӗрлехи тытӑм самай пулӑшать. Ытти больницӑри тӗрӗслевсем, ытти тухтӑрсем панӑ сиплев куҫ умӗнче. Ку системӑпа пире питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм информацине пациент пирки куратпӑр. Мӗнле анализсам, мӗнле диагнозсам уна пациента лартса панӑ. Ватӑ ҫынсем хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ хӑйсен диагнозӗсем пирки. Ҫак программа пире питӗ пулӑшать. Эпир хӑвӑрт кӗрсе пӑхатпӑр, мӗнле диагноз лартса панӑ пациента. Ытти тухтӑрпа канашлама та ансат кун пек. Уйрӑмах больницӑра ку е вӑл специалист ҫук чухне пулӑшать. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑри мӗн пур ФАПа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитмелле. Ун чухне медицина тытӑмӗн информаципе аналитика центрне фельдшерсем те кӗме пултарӗҫ. Ялта пурӑнакансен вара анализ кӑтартӑвӗсене пӗлме больницӑна каймалла пулмӗ. Шӑпах ҫак ӗҫе аталантарни Чӑваш Ене сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи цифра аталанӑвӗ енӗпе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 5 регион шутне кӗме пулӑшнӑ. Шупашкарти 31-мӗш шкулта вӗренекенсен йышӗнче медицина профессине суйласа илекенсен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Ку ахальтен мар. Вӗсем шкулта вӗреннипе танах федераци шайӗнчи травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне хӑйсен тавракурӑмне аталантарма ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти 31-мӗш шкулта вӗренекенсем пулас профессие суйласа илнӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Шурӑ халат тӑхӑнса ҫын пурнӑҫне ҫӑлас туртӑм вӗсен шкултанах тӗвӗленет. Вӗсене вӗрентекенсем чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсем, ҫынсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелекенсем. Паян тӗслӗхрен вӗсем путакана пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренчӗҫ. Пӗҫӗ шӑмми тухса кайсан ӑна мӗнле сиплемелле-ха? Ҫак тӗслӗхе Николай Николаев ирттерекен ӑсталӑх класӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тухтӑрсем ачасен ыйтӑвӗсене ансат ӑнланмалла хуравлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӑсталӑх класӗсене куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Професси яваплӑхӗ, шанчӑклӑх, ахаль сӑмахсем мар иккенне яш-кӗрӗм пӗрремӗш кунранах ӑнланать. Телемедицина технологийӗсем аталанса пынӑ май шкулта вӗренекенсем веб-камерӑсемпе хирургсем мӗнле ӗҫленине пӑхса ларчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри операци тӑвакан пӳлӗме кӗме пултарчӗ. Аутизм чирӗпе аптӑракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ вӗсене. Ҫакна шута илсе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнлерех ӗҫленине Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. «Психологи сывлӑхӗ» проекта Чӑваш Ен ытти регионсенчен маларах хутшӑннӑ. Чирлӗ пулма пултаракан ачасен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проект хашакӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацине тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен-мӗн, палӑртать Игорь Комаров. Ку тӗлӗшпе ӗҫе вӑйлатмаллине калать вӑл. Чирлӗ ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстермелле, ҫӗнӗ йышши аталану меслечӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин страхлав пенсийӗсем пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗ. Вӑл хӑйсем тӗллӗн пурӑнайман ачасен ашшӗ-амӑшне пырса тивет. Хӑй тӗллӗн пурӑнайман ачасен ашшӗ-амӑшӗн енчен те вӗсем опекунсем пулсан, ватлӑхпа е инвалид пулнипе илекен страховани пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ малашне пысӑкланӗ, ӳсӗм 2014 тенкӗпе танлашать. Хальхи вӑхӑтра ҫирӗплетнӗ пайӗ, страхланӑ пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ 6042 тенкӗ, ӳсӗм 2014 тенкӗпе танлашать. Ҫакна каласа хӑвармалла, енчен те ача 18 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн ачаран инвалид пулнипе тата вӑл хӑй тӗллӗн пурӑнманнине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн 12 уйӑх иртмен пулсассӑн ҫак ҫирӗплетӗве 18 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑнах тӳлеме йышӑннӑ. Енчен те ҫак тапхӑр 12 уйӑхран иртнӗ пулсан ашшӗ-амӑшӗсен хӑй тӗллӗн пурӑнманнине ҫирӗплетнӗ суд решени алра пулсан тата опекуна ҫирӗплетнӗ удостоверени пулсан, ун ҫинчен заявлени ҫырса парсан пенси фончӗ тепӗр уйӑхран ҫак ҫирӗплетнӗ пенсин ҫирӗплетнӗ пайне ӳстерсе тӳлеме тытӑнать. Виҫӗ ҫула ҫитмен ачасемшӗн паракан тӳлеве тӑстарма малашне социаллӑ хӳтлӗх пайне е нумай енлӗ пулӑшу центрне каймалла пулать. Аса илтеретпӗр, ку йӗрке пандемиччен те пулнӑччӗ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ӑна вӑхӑтлӑх улӑштарнӑччӗ. Ковидпа ҫыхӑннӑ чарусене пула социаллӑ пулӑшу мерисене, уйрӑмах ача пособисене, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявленисене илмесӗрех малалла тӑсса пынӑ. Ҫак пособисен палӑртнӑ тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн вӗҫленӗ пулсассӑн социаллӑ хӳтлӗх отделӗсем е нумай функциллӗ центрсем урлӑ пособисене малалла тӑрас пирки заявлени тӑратмалла. Чӑваш Енре тӑлӑх ачасене ҫурт туянма сертификат пама пуҫлӗҫ. Халӗ ҫак йӗркене ҫирӗплетекен саккун проектне хатӗрлеҫҫӗ. 18 ҫула ҫитсен тӑлӑхсене ашшӗ-амӑшӗсенчен ҫурт-йӗр юлман пулсан пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Анчах чылайӑшӗ хваттер парасса темиҫе ҫул кӗтет. Хӑшӗ-пӗри ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ та пулма ӗлкӗрет. Кӑҫалхи ҫула пирӗн 225 тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтермелле. Ҫак мероприятисене пурнӑҫлама пирӗн республикӑри бюджетра 279 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӗ пирӗн ҫак укҫасемпе районти администрацисем конкурссем ирттереҫҫӗ, ҫӗнӗ хваттерсем туянма конкурссем ирттереҫҫӗ. Йӗпреҫ, Канаш, Муркаш районӗсенче тата Шупашкарта аукционсем ирттернӗ те. Улатӑрпа Патӑрьел районӗсенче кӗҫех ҫуртсемпе тивӗҫтерекенсемпе килӗшӳ тумалла. Пуш, ака уйӑхӗсенче ку ӗҫе пур районпа хулара та пурнӑҫламалла. Халӗ ӗнтӗ пирӗн республика Пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе министерство тата ҫӗнӗ меллӗ пулӑшу пирки шухӑшлать. Халӗ ҫӗнӗ законопроект йӗркелетпӗр. Ҫак законопроект тӑрӑх тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫурт илме пулӑшма ҫурт сертификачӗ парасшӑн. Халӗ ӗнтӗ кун пек мероприятисем темиҫе субъектсенче те пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫавсен опытне пӑхса эпир ӗнтӗ хамӑр патӗнче те ҫак ӗҫе йӗркелесшӗн. Сертификат е хваттер тӑлӑх хӑй суйлать. Хаклӑ хута пурнӑҫра хӑй вырӑнне тупнӑ, хӑйсен укҫине хушса е ипотека илсе нормативпа палӑртнинчен пысӑкрах хваттер илес текенсене парӗҫ. Ҫак сертификатпа тӗллевсӗр усӑ курма май килмӗ, патшалӑх регистраци тухичченех тӗрӗслесе тӑрӗ. Патшалӑх тытӑмӗ кӑна мар, халӑх хастарӗсемпе тӗрлӗ пӗрлешӳсем те йывӑрлӑхри ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗпе-йӗм, ҫӗлӗк-калпак, атӑ-пушмак тата ытти тумтир те. Пахалӑхӗ япӑх мар, анчах та модӑран тухнӑ е пӗчӗкленсе кайнӑ пулсан, кун пек чухне вӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме те май пур. Ҫак эрнере Шупашкарта темиҫе вырӑнта ыркӑмӑллӑх центрӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те ҫитрӗҫ. Пушӑ алӑпа мар, тулли хутаҫсемпе. Питӗр мода ҫурчӗ Энтузиаст урамӗнчи 21-мӗш ҫуртри суту-илӳ вырӑнӗ. Вӗсенче вырнаҫнӑ ыркӑмӑллӑх центрӗсем усӑ курман тумтирпе атӑ-пушмака кунсеренех йышӑнаҫҫӗ. Есть люди, которые приносят сразу много вещей. Хӑшӗсем пысӑк хутаҫсемпе япаласем илсе килеҫҫӗ, теприсем ҫула май пӗрер япала кӗртсе параҫҫӗ. Вӗсене пурне те хими шӗвекӗсемпе тасатма паратпӑр. Ун хыҫҫӑн сахал тупӑшлисем, нумай ачаллисем тата сусӑрсем вӗсене суйласа илме пултараҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ маррисем те ҫи-пуҫпа тумтире илме пултараҫҫӗ. Маларах ыйтусем ҫырнӑ хута тултармалла. Ку центр пӗтӗмлетӗвӗсем валли кирлӗ. Пӗр алла виҫӗ япаларан ытларах памӗҫ. Шупашкарти волонтерсем президент грантне ҫӗнсе илнипе кунашкал ыркӑмӑллӑх центрӗсене уҫма май килнӗ. Пулӑшу укҫипе япаласене тасатма ятарлӑ оборудовани туяннӑ. Кӗмӗл волонтерсен проектне наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Тӑхӑнман япаласем тепӗр ҫыншӑн усӑллӑ пуласса шанса хӑвартӑмӑр. Ку эрнере Олег Николаев общество палатин пайташӗсемпе те тӗл пулчӗ. Ларура пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Малтан общество канашӗсем республикӑри министерствӑсем ҫумӗнче ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, халӗ вӗсем кашни районпа хуларах пур. Ҫакӑ республикӑри общество палатин ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Пӗрлешӳ 10 ҫул тултарнине халалланӑ тӗлпулура иртнӗ ҫулсенчи суйлавсене те аса илчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, суйлавсене саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттерме пултарнинче общество палатин тӳпи те пысӑк. Ҫакӑ ҫынсен прависене хӳтӗлес ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ, терӗ республика ертӳҫи. Малашнехи тӗллевсене те паянхи куна шута илсе цифровизаци мелӗсене тимлӗх уйӑрса халӑх шухӑшне тӗпе хурса йӗркелесе пыма тӑрӑшӑпӑр, палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр чухне вӗт патшалӑх органӗсем вӗсем хӑйсен евӗрлӗ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Халӑх интересне, халӑхӑн прависене тепӗр чухне пӑсма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак граждан обществире туса хунӑ ҫак ӗнтӗ канашсем пӗтӗм ҫак патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен органсем халӑхсен интересне, вӗсен прависене пӑстарас мар тесе ӗҫлемелле. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пӗрисене шыв, теприсене ҫул ҫукки канӑҫ памасть. Вӑрнар салинче тӗпленнӗ Рада Ластухина вара хӑҫан хӑтлӑ хваттерлӗ пулӑпӑр-ши тет. Юнкун тӗрлӗ ялпа хулара пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑнчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен ҫитнӗ Евгений Соловьев пӗлтӗр ӗҫе пуҫӑнакан фермер программӑна хутшӑннӑ. Анчах та патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫеймен. Кӑҫал тепӗр хутчен хутсем хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗпе канашласа пӑхма шутланӑ вӑл. Паянхи кун где-то ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем валли где-то 50 ытла майлӑ пулӑшу мелӗсем пур. Фермерсем валли те паллах. Вот. Унсӑр пуҫне эпир кӑҫал унчченхисем юлнӑ вӗсем. Унсӑр пуҫне ялта ӗҫлекенсен фермерсем валли икӗ енлӗ ҫӗнӗ пулӑшусем хушса панӑ кӑҫал. Пӗрремӗш тепӗр 100 миллион таранччен укҫа хурса хӑварнӑ енчен те ял хуҫалӑх тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсем производство тӑвас пулсассӑн пулӑшу парса ӗнтӗ, субсиди парса ӗнтӗ, ну, енчен те техника, оборудование илессӗн. Унсӑр пуҫне фермерсене хушма пулӑшу пама та 150 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кун пирки калакан саккуна часах патшалӑх канашӗ пӑхса тухмалла. Вӑрнар салинче вырнаҫнӑ авариллӗ ҫуртра пурӑнакан Рада Ластухина виҫӗ ача амӑшӗ. Кӗркуннепе ҫуркунне стенасем кӑвакараҫҫӗ, ҫӑвӑнма яла ҫӳретпӗр тет. Ӑна та икӗ хутлӑ юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакан ытти кӳршӗсене те хӑҫан хӑтлӑ кӗтеслӗ пуласси канӑҫ памасть. Малтанах 2020 ҫулта ку ыйтӑва татса парасса шантарнӑччӗ тет вӑл. Пирӗн тӗллев капла. Вот халь 2024 ҫулчен программа пур ӗнтӗ. Программа по переселению из ветхого района ҫул. Ҫав программӑна эпир вот шел пулин те сахал ҫутпа кӗнӗ. Но пирӗн ҫакӑн пек калаҫса таврӑнни пур. Енчен те эпир ҫак программӑна, паянхи программӑна хӑвӑрт туса пӗтерсессӗн, программа пӗтиччен пире тата ҫӗнӗрен ҫуртсем кӗртсе пама как бы мӗн турӗҫ ӗнтӗ, как бы шантарчӗҫ. Ку ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗ укҫи. Ҫывӑх вӑхӑтра вот сирӗн ҫурта та тата ытти ҫуртсене те кӗртесшӗн ӗнтӗ ҫак программӑна. Зоя Покровскаяна Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламас ялӗнче шыв башни хӑҫан тӑвасси канӑҫ памасть. Килсерен укҫа та пуҫтарчӗҫ, анчах та вӗҫне-хӗрне ҫитереймен-мӗн. Олег Николаев кашни яла таса шыв ҫитересси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри терӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ку ыйтӑва татса парасса шантарчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе ултӑ ҫын пулчӗ. Кашниех тивӗҫлӗ хурав илчӗ. Тӳре-шара вырӑнти лару-тӑрӑва час-часах унта ҫитсех тӗрӗслет. Хальхинче прокуратура, Роспотребнадзор, республикӑри вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем Етӗрнепе Муркаш районӗсенче тата Шупашкарти пӗр шкулта пулса курчӗҫ. Ҫулҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене ҫитерекен апат пахалӑхне тӗрӗслесси. Шкулти апатлану ҫитӗнекен кӗлетке аталанӑвӗшӗн тата унӑн сывлӑхӗшӗн питех те пӗлтерӗшлӗ-ҫке. Выҫӑ хырӑмпа вӗренес те, ӗҫлес те килмест. Тӗрӗслев ушкӑнӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Хӑйсем курнине-илтнине тата туйнине хӑйсемех каласа кӑтартаҫҫӗ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑтра Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче вӗренекенсем кӑнтӑрлахи апата пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗрлӗ кӑшманпа пӗҫернӗ техӗмлӗ яшка, шаркку, йӳҫӗтнӗ купӑста салачӗ тата ытти те. Килӗшнине суйласа илмелӗх пур. Ирхине ҫупа пӗҫернӗ маннӑ пӑтти, чӑмӑрла ҫӑмарта, лимонпа чей тата батон ҫитерчӗҫ. Ҫапах та хырӑм выҫма ӗлкӗрчӗ, палӑртаҫҫӗ шкул ачисем. Шкул столовӑйӗнче питӗ тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Меню питӗ анлӑ, темӗн те суйлама пулать. Паян жарков ҫисе ҫирӗмӗр. Мана питӗ хытӑ килӗшрӗ. Столовӑйри апат пӗҫермелли оборудование кунта пӗлтӗр тӗпрен ҫӗнетнӗ. Паллах, пур шкулта та пӗр кӑлтӑк та ҫук тесе ҫирӗплетейместӗн. Калӑпӑр, кунта хутсем енӗпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртрӗҫ прокуратура тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем. Етӗрне районӗнчи Кивӗ Тинкешри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 66 ача пӗлӳ пухать. Унсӑр пуҫне 13 шӑпӑрлан шкул ҫумӗнчи садике ҫӳрет. Ҫавӑнпа та поварсен пӗр пушӑ минут та ҫук. Меню кашни 12 кунта пӗрре улшӑнса тӑрать. Кунсерен тӗрлӗ апат ҫитереҫҫӗ. Пӗлтӗр районсенчи шкулсенче вырнаҫнӑ апатлану блокӗсене ҫӗнетме хыснаран 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал хулари шкулсенчи столовӑйсем валли оборудовани туянма 90 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекенсем те кӑмӑлпах шкул столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ поварсем тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Тӗрӗс апатлану вӑрттӑнлӑхӗсен куравӗ те ачасене усӑллӑ апата пӗчӗкренех суйлама вӗрентет. Пӗлтӗрхипе тата кӑҫалхи икӗ уйӑх хушшинче пӗтӗмпе 1000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене тата апат хатӗрлекен организацисене 300 ытла представлени тӑратнӑ. 180 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Татах та апатшӑн компенсаци шыраса илес тесе суда 20 ытла заявлени янӑ. Хальхинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли йӗркене тӗрӗслекенсем столовӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Пӗчӗк ҫитменлӗхсем пур пулсан та вӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама май пуррине тата апат пахалӑхӗпе вӗсем ҫыхӑнманнине пӗлтерчӗҫ. Студентсем вара шкул ачисенчен аслӑрах халӑх. Вӗсем кулленхи пурнӑҫа ытларах чухланипе пӗрлех ӑна еплерех улӑштармаллине те аван тавҫӑраҫҫӗ. Ҫакна пасар фондне пӗлекенсем конкурс та кӑтартса пачӗ. Вӑл Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртрӗ пулин те ӑмӑртура Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем палӑрчӗҫ. Конкурс ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерессипе йышӑннӑ федераци шайӗнчи программӑпа килӗшӳллӗн темиҫе тапхӑрпа иртрӗ. Финалта республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан виҫӗ ҫуртра пӗлӳ пухакан 144 студент тупӑшрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков ҫамрӑксене саламласа пӗрле ӗҫлемеллине, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатма пӗлсен пурнӑҫ та лайӑх енне улшӑннине каларӗ. Регион тапхӑрӗнче ҫӗнтерӳҫӗ тесе Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра пӗлӳ пухакан Александр Васильева палӑртрӗҫ. Ӑна ноутбук парса хавхалантарчӗҫ. Анатолий Аксаков ку тупӑшу хыҫҫӑнах ҫӗнни те пуҫланнине каларӗ. Халӗ вара ҫамрӑксем Раҫҫейри страхлакансен союзӗ йӗркеленӗ конкурсра ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Ял-хулари хӑш кану вырӑнне юсамалла тата вӗсем мӗнлерех пулмалла? Ҫакна малашне республикӑра пурӑнакансем хӑйсемех палӑртӗҫ. Паян патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче Шупашкарти тӑватӑ объект проекчӗпе паллашма пулать те ӗнтӗ. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта юлашки 5 ҫулта 11 кану вырӑнне юсанӑ. Кӑҫал Салют культура ҫурчӗ умӗнче тата Юман ращара ӗҫсем иртмелле. Ӑҫта мӗн юсассине вара малашне халӑх палӑртӗ. Ҫакна валли ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ҫу вӗҫӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайтӗнче ку е вӑл проекта хакламалла. Хулана хитре тӑвас тесе кашни ҫын хӑйӗн сассине пама пултарать. Ҫак сассине пама пултараҫҫӗ ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшчен. Ҫак сасӑлавра хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫынсем 14 ҫултан аслӑраххисем. Паянхи кун тӑватӑ проект хатӗрлетпӗр. Сасӑлама пултараҫҫӗ портал госуслуги урлӑ. Вӑл шутра Иван Франко урамӗнчи кану паркӗ те пур. Ҫывӑхра пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх кунта ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленнӗ. Парк вара пӗчӗк, ачасен канӑвне йӗркелеме чухӑн. Аслӑраххисем валли футбол уйӗ, пӗчӗккисем валли чуччусем пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Анчах халӗ кунта пурӑнакансем паркӑн ку е вӑл проектне суйлама пултараҫҫӗ. Хӑш ӗҫ ытларах сасӑ пухать, ҫавна пурнӑҫа кӗртӗҫ те. Порталта республика лапамӗн, Ашмарин урамӗнчи Юман ращин, Гузовский ращин, Максим Горький урамӗнчи шкул бульварӗн проекчӗсем пулӗҫ. Пӗрлехи сасӑлав платформи Раҫҫей шайӗнчи проект. Ҫавӑнпа та унта мӗнпур регионти, мӗнпур муниципалитетри проекта кӗртнӗ. Ҫапла майпа халӑха килӗшекен тата канӑва меллӗ ирттермелли вырӑнсем ытларах пулма тивӗҫ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци министрӗ Кристина Майнина Ҫӗрпӳ районӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче вӗрентӳ тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсас, ҫӗннисене хӑпартассипе те тимлеҫҫӗ. Ҫапах та районта виҫӗ ҫула ҫитмен ачасем валли ача-пӑча пахчисенче вырӑн ҫитмен ыйту та ҫивӗч тӑрать-ха. Ҫӗрпӳ районӗ аш-какай, тӗш-тырӑ туса илессипе малтисен шутӗнче. Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑх предприятийӗсем 404 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Ҫулсене юсас ӗҫ те тимлӗхре. Пӗлтӗр район шайӗнчи ҫулсене юсама 10 миллион ытла укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Нумай хваттерлӗ 10 ҫурт тавралӑхӗнче ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ. Ача-пӑча пахчисене юсас тата ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсене хӑпартасси те малти вырӑнта. Ҫӗрпӳ районӗнче шкул ӳсӗмне ҫитмен 3404 ача. Виҫӗ ҫула ҫитмен 386 ача садике кайма черетре. Шкулсенчи иккӗмӗш сменӑна вара кӑҫал пӗтерес тӗллевлӗ. Шкулта пирӗн вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Нумаях пулмасть эпир пӗрремӗш вӑтам шкула хута ятӑмӑр ӗнтӗ. Ну, пин ача валли. Унсӑр пуҫне халь иккӗмӗш вӑтам шкулта, хулара иккӗмӗш вӑтам шкулта пристрой тетпӗр ӗнтӗ, тепӗр ҫӗнӗ ҫурт туса лартмалла. Вара ун хыҫҫӑн те тепӗр 500 ача вӗрентме пулать. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн калас килет ӗнтӗ, пирӗн Ҫӗрпӳ хулинче иккӗмӗш сменӑна пирӗн ачасем ҫӳремеҫҫӗ пуль тесе. Унсӑр пуҫне ҫак шкулсем пирки калас пулсан те Чурачӑк салинче тепӗр 350 ача валли ҫӗнӗ шкул тумалла. Кӑҫал тӗрлӗ патшалӑх программипе усӑ курса Ҫӗрпӳ районӗнчи 25 ҫемье ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парӗ. Пӗлтӗр 20 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле тӗрлӗ хыснаран 34 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. Ял ипотеки программӑпа районти 150 ҫемье усӑ курма пултарнӑ. Ҫӗпӗр, Кубань, Кавказ ҫӗрӗсене Шупашкар урлӑ ҫул выртать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пуш уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен Чӑваш Ен тӗп хулинчен ҫӗнӗ авиарейссем уҫӑлчӗҫ. Халӗ Ҫӗнӗ Уренгой, Минерал шывӗсем Краснодар хулисене тӳрремӗнех вӗҫсе ҫитме пулать. Пӗрремӗш рейса тухнисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ маршрут хывакан пӗрремӗш самолет Шупашкара Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорта Ҫӗнӗ Уренгой хулинчен килсе ҫитрӗ. Сывлӑш карапӗнчен 100-е яхӑн ҫын тухрӗ. Тепӗр сехетрен ку самолет Минерал шывӗ еннелле ҫул тытать. Кайран Краснодара. Вӑтамран ҫул ҫине пӗр хуларан тепӗр хулана ҫитме 2 сехет ҫеҫ кирлӗ пулать. Эпир юлташсемпе паян вӗҫсе каятпӑр самолетпа хамӑрӑн хуларан, Шупашкартан, Минеральные воды хулине. Эпир тахҫанах кӗтнӗ ҫак рейс пуҫланасса. Паянхи кунран пирӗн хуларан, Шупашкартан, самолет тӳррӗн вӗҫсе каять Минеральные воды хулине. Эпир ҫакӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ маршрутсене патшалӑх пулӑшнипе уҫма май килнӗ. Чӑваш Ен бюджетӗнчен рейса кура 25-рен пуҫласа 61% таран укҫа уйӑрса саплаштараҫҫӗ. Ир-Аэр авиакомпани самолечӗ эрнере 2 хут ҫула тухӗ – юнкун тата кӗҫнерникун. Ҫулталӑк вӗҫӗнче патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса Шупашкартан тӳрремӗн Екатеринбурга вӗҫекен рейс уҫӑлмалла. «АвтоВАЗ» пӗрлешӳ хӑйӗн тытӑмне улӑштарасси, Шупашкарти автовокзал ҫуртне тара парасси ҫинчен эпир иртнӗ кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Контрагента палӑртмалли конкурс вӗҫленнӗ халь. Вокзал вырӑнне малашне мӗн пулӗ тата автобуссем ӑҫтан ҫула тухӗҫ? Ҫакна Алина Сусметова корреспондент уҫӑмлатрӗ. «АвтоВАЗ» пӗрлешӗве Шупашкарти 2 вокзал тата ытти хулапа районти 17 кассӑпа диспетчер пункчӗ кӗрет. Вӗсенче пуринче те ҫывӑх ҫулсенче улшӑну пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем Шупашкарти тӗп вокзалта иртмелле. Ку ҫурт суту-илӳ вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Хуларан яла каякансем кунта хӑйсене кирлӗ тавар туянма пултарӗҫ. Паян шӑпах кун пирки федераци сечӗсемпе калаҫу пырать. Канса кино курмалли залсем те пулӗҫ. Вокзал йӗри-тавра тытнӑ картасене илсе пӑрахма палӑртаҫҫӗ. Автобуссем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫӳрӗҫ. Халӑха турттаракансем те ҫавсемех пулӗҫ. Вӗсем паян 70-е яхӑн шутланаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та мӗнле каламалла? Ҫынсем, халӑхсем ялсене сахал ҫӳреҫҫӗ. Автобуссем, маршруткӑсем пӗчӗккӗ пулсан та нумаййӑн лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗн калас килет? Нумайӑшне халӑхӑн хӑйсен ҫӑмӑл автомобиль пур. Ҫав ҫӑмӑл автомобильпе яла ҫӳренипе вокзал пӑртак пушанчӗ. Торговый центр мӗскер тӑвасшӑн кунта? Эп илтнӗ ҫак сӑмаха. Туса хурсан лайӑхрах пуль теп. Ну, юнашар илтрӗм, что кунта ҫӗнӗ пӗчӗкрех вокзал тӑвасшӑн. Тӗп вокзал ҫуртне суту-илӳ центрне ҫавӑриччен малтан ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӗнӗ вокзал пулмалла. Вӑл 506 тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫать. Ҫӗнӗ ҫуртра билет сутмалли касса тата ҫынсене кӗтсе лармалли зал пулӗ. Ҫӗнӗ ҫурта вара ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗклесе хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫул ҫинче инкек те сиксе тухать. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма час-часах ҫӑлавҫӑсене чӗнме тивет. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен, хӑвӑртлӑхӗнчен нумай килет. Этем сывлӑхӗ те, тепӗр чухне пурнӑҫӗ те. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсен тӑтӑшах ӑсталӑхне туптасах тӑмалла. Кам хӑвӑртрах пулнине вара вӗсем тупӑшура тӗрӗслерӗҫ. Республика шайӗнче иртнӗ ӑмӑртӑва Регина Кубайкина корреспондент сӑнарӗ. Ӑмӑртӑва пухӑннисем харсӑр. Вӗсем пурнӑҫпа вилӗм хушшинчи асапа лекнӗ ҫынна пулӑшма яланах хатӗр. Шупашкартан 3 ушкӑн, тепӗр иккӗшӗ Канаш тата Ҫӗмӗрле хулисенчен. Кашни ҫӑлавҫӑ аттестаци тухнӑ, ятарласа хатӗрленнӗ ку тупӑшӑва. Аварие лекнӗ автомобиле гидравлика хатӗрӗпе уҫмалла пулчӗ. Инкеке ҫакланнӑ ҫынна унтан туртса кӑларса пӗрремӗш пулӑшу памалла. Ку хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ чухне тӳресем вӑхӑт пӑхса хаклаҫҫӗ. Кашни соревнованиех вӑл, наверное, йывӑр пулин те, камшӑн мӗнле пӑшӑрхантарать. Эпир, конечно, кунта малти вырӑн йышӑнма килнӗ. Пирӗншӗн пит йывӑрах мар пуль тесе шутлатӑп. Шупашкарти пушарпа ҫӑлав ятарлӑ чаҫӗ чи маттурри пулчӗ. Вӗсен вӑхӑчӗ 17 минут ытларах. Пӗлтӗр республикӑри пушарпа ҫӑлав хуралӗнче тӑракансем 689 хутчен синкерлӗ лару-тӑрӑва сирме хутшӑннӑ. 73 ҫынна ҫӑлнӑ. Вӗсен шутӗнче 6 ача. 5 командӑран ҫӗнтерӳҫи Атӑлҫи округне Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлеме пирӗнтен каять. Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем ятлӑ кӗнекене 87 аса илӳ кӗнӗ. Вӗсене Шупашкар шкулӗсенче вӗренекенсем пухса хатӗрленӗ. Кӗнеке 300 экземплярпа тухнӑ. Малашне вӗсем шкулти вулавӑшсенче упранӗҫ. Когда ты видишь эти окопы глубокие, ты представляешь, как эти люди своими силами, лопатами выдалбливали холодную промерзлую землю. Нелли Кириллова Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренет. Иртнӗ ҫулла вӑл Канаш районӗнчи Шывпуҫ ялӗнчи Раиса Матвеева патӗнче пулчӗ. Ӑна 1941 ҫулта 15 ҫулти хӗре Хусан чиккине чавма Тӑвай тӑрӑхне илсе кайнӑ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене кинеми Неллие каласа панӑ. 11-мӗш класра вӗренекенскер чикӗре пулни, ӑна ҫӗклекенсемпе курса калаҫни чуна пырса тивет тет. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асӑмра хӑварас, тӑван ҫӗршыв историне тӗплӗнрех вӗренес, паттӑрсене тивӗҫлӗ пулас туртӑм татах та ҫирӗпленет. Нелли Кириллова евӗр хастарсем 40-мӗш шкулта татах та пур. Сумлӑ та чыслӑ ӗҫе Сӑрпа Хусан чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Унта Шупашкарти 39 шкул хутшӑннӑ. Шкул ачисем чикӗсем ҫӗклекенсемпе тӗл пулнӑ, ҫырса ӳкерсе илнӗ, архивсемпе музейсенче ӗҫленӗ. Телее, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пирӗн тӑрӑха тӑшман ҫитеймен. Тылрисене те ҫӑмӑл пулман паллах. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Тӑшман кӗнӗ тӑрӑхсенче вара халӑх мӗнле кун кунланине Сӗнтӗрвӑрринчи халӑх театрӗ кӑтартса пачӗ. Хӑй тӗллӗн вӗреннӗ сцена ӑстисен пултарулӑхне Алексей Зотиков корреспондент хакларӗ. Спектакльти ӗҫ-пуҫ Беларуҫ Республикинче пулса иртет. Ялти 65 ҫуртран 18-шӗ ҫеҫ юлнӑ. Вӑрҫӑ ялти кашни ҫын пурнӑҫне хуҫнӑ. Вера, Надежда, Любовь – ҫамрӑк аннесем. Хӑйсемшӗн кӑна мар, ача пурнӑҫӗшӗн те яваплӑ вӗсем. Ку спектакльте эпӗ Любовь выляп. Спектакль питӗ интереслӗ. Вӑл пире вӑрҫӑ вӑхӑчӗ кӑтартать. Мӗнле йывӑр пулнӑ ун чухне. Халӑх театрӗнче ятарлӑ пӗлӳ илмен артистсем выляҫҫӗ. Калӑплакан сӑнарсен шухӑш-туйӑмне чӗре витӗр кӑларатпӑр, палӑртаҫҫӗ артистсем. Спектакле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ ҫӗре кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫакна тума паман. Куҫҫульсӗр пӑхма май ҫук ҫак спектакле. Питӗ выляҫҫӗ, илемлӗ, лайӑх, чуна илмелле. Вӑрҫӑ чухнехи вӑхӑтсене аса илтерсе ҫак спектакльте вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче амӑшӗсем пӗчӗк пепкесемпе мӗнле нушталанса пурӑнни ҫинчен, мӗнле вӗсем чӑтса ирттернӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр самантсене. Пандеми хыҫҫӑн халӑх театрӗ хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартма пуҫланипе куракансем питӗ кӑмӑллӑ. 100 ҫул ытла ӗҫлекен театр малашне те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарасса шанаҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри муниципалитетсенче культура ҫурчӗсене, музейсене, вулавӑшсене юсас ӗҫ малаллах пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял районсенче ҫӗклекен культура вучахӗсем ан сӳнччӗр тесе ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси пирки Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та каланӑччӗ. Ҫак ыйтупа культура министерстви тӗллевлӗ ӗҫлеме палӑртнӑ. Кун пирки иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ирттернӗ коллеги ларӑвӗнче каларӗҫ. Чӑваш патшалӑх культура институчӗн вӗренӳ тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле. Пултарулӑхра тӑрӑшакан ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсем профессиллӗ пӗлӳ паракан училищӗсенчен вӗренсе тухсан хамӑр тӑрӑхрах аслӑ пӗлӳ илме май пулмалла. Оперӑпа балет театрӗ, вырӑс драма театрӗ, симфони капелли тата ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ретӗнче ҫӗнӗ артистсене, вокалистсене кӗтеҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсем, музейсем куракана илӗртмелле. Вӗсем пушӑ пулмалла мар. Ҫавӑнпа та 2035-мӗш ҫулччен палӑртнӑ аталану стратегийӗпе килӗшӳллӗн культура учрежденийӗсен умӗнче пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Наци еткерлӗхне упрасси тӗпре пулмалла терӗ культура министрӗ Светлана Каликова. Тӑван ҫӗрӗн йыхравӗ. Ҫак ятпа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Данилов профессорӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ӗҫӗсемпе киленнӗ май тӑван ҫӗрӗн илемне, тӑван кӗтесӗн илӗртӳлӗхне туллин туйса илме май пур. Маргарита Мельникова корреспондент куравпа паллаштарчӗ. Анатолий Васильевич хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тата тӑван енӗн ытарайми илемне сӑнарлама тӑрӑшать. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – истори пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ триптих, палӑртать автор. Виҫӗ ӗҫ кашни хӑйне евӗр. Тӗрлӗ тӗне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем сӑнланнӑ вӗсенче. Анчах та вӗсем пурте пӗр тапхӑрта, пӗр ҫӗр ҫинче кун кунланӑ. Ҫакӑ куравра манӑн питӗ нумай картина, маллӑ картина майлӑ. Вӗсенчен ана питӗ чи хакли вӑл ҫак триптих кунта ман виҫӗ картина ӳкернӗ. Ҫав картина вӗсенче хам чӑваш халӑхӗн историне кӑтартасшӑн. Ҫав Волга халӑхсен мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтри историне, мӗнше нумай халӑхлӑ пурӑннӑ вырӑнта нумай чӗлхепе калаҫнӑ ҫынсем, нумай тӗне ӗненнӗ ҫынсем мӗнле пӗрле пурӑннӑ. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫут ҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и. Кашни хайлавӗ, кашни ӗҫӗ кунта тӑван тавралӑха, тӑван халӑха юратнине кӑтартать. Ҫав енӗпе илес пулсассӑн Анатолий Васильевич вӑл чӑн та чӑваш ҫӗрӗн патриочӗ, чӑваш халӑхӑн ывӑлӗ пулни унӑн ӗҫӗсенче уҫӑмлӑн курӑнса тӑрать. Ҫак паха мул паянхи ҫамрӑка хӑйне евӗрлӗ аталанма, тӑван тӑрӑха юратакан ҫын пулса ӳсме ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Анатолий Даниловӑн 50-мӗш куравӗ ку. Малашнехи тӗллевсем те чылай палӑртать ӳнерҫӗ. Тӑван хуламӑр тата Чӑваш Енӗмӗрӗн илемӗ малалла ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. Курава килекенсем вара ӗҫсемпе киленнӗ май паллӑ ӳнерҫӗпе мухтаннине калаҫҫӗ. Тата темиҫе савӑк хыпар кӑларӑм вӗҫленсе пынӑ май ҫамрӑк талантсем Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вокал академийӗ конкурс иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва тӗрлӗ хулари ҫамрӑк артистсемпе юрӑ-кӗвве юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Залра сас ян каять. Сцена ҫинчи артистсем илемлӗ те янӑравлӑ сассисемпе хӑйсен ӑсталӑхне туллин уҫса пама, тӳре пайташсене тыткӑнлама, пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Вокал академийӗ конкурс малтанласа Шупашкар хули шайӗнче ҫеҫ иртнӗ. Кӑҫалтан унӑн шайӗ те, хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ. Куҫӑмсӑр тата куҫӑмлӑ тапхӑрта ҫиччӗре яхӑн конкурсант тупӑшнӑ. Пӗтӗм ҫӗршывран тата хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен питӗ талантлӑ та ҫав тери илемлӗ ҫамрӑксем килчӗҫ. Чун савӑнать, пуласлӑх пур пирӗн Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн. Питӗ талантлӑ ачасем нумай. Пӗчӗк ҫӑлтӑр та инҫете ҫутатать теҫҫӗ. Ҫакнашкал пултарулӑх тупӑшӑвӗсем ҫамрӑк юрӑҫсене ачалӑхри пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама май параҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре Шупашкарти Ирина Солдатова ячӗллӗ спорт шкулӗнче сӗтелҫи теннисла выляссипе ӑмӑрту иртет. Унта 13 ҫулчченхи хӗрсемпе каччӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вунӑ регионтан спорт ӑмӑртӑвне икҫӗре яхӑн арҫын ачапа хӗрача килсе ҫитнӗ. Пирӗн республикӑран спорт тупӑшӑвне саккӑрӑн хутшӑнаҫҫӗ. Юнашар регионсенчен килсе ҫитнӗ ҫамрӑк спортсменсемпе хӑнасем ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре спорт никӗсӗ пуян пулнине калаҫҫӗ. Сӑмах май, спортӑн ҫак тӗсӗ чи йывӑррисен шутне кӗрет. Ҫан-ҫурӑма ҫеҫ мар, ӑс-тӑна та аталантарма пулӑшать теннис. Ахальтен мар тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ вӑл. Шупашкарта ӑмӑртусем пушӑн ҫиччӗмӗшӗччен иртеҫҫӗ. Хальхи тупӑшура мала тухакансем ҫу уйӑхӗнче Пушкӑрт тӑрӑхӗнче тӗл пулӗҫ. Шӑпах унта Раҫҫейри чи ӑста теннисла вылякана палӑртӗҫ. Малалли хыпарсем вара хӗрсемпе хӗрарӑмсем ҫинчен кӑна. Илӗртӳллӗ те чипер, маттур та хастар пикесем баскетбол вӑййинче те хӑйсене аван кӑтартаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пикисен ушкӑнӗ студентсен лигин чемпионӗ пулса тӑнӑ. «Атлант» ушкӑн пикисем пӗрремӗш вырӑншӑн Екатеринбург хулин хастар хӗрӗсемпе тупӑшнӑ. Хӗрӳ тупӑшу пулчӗ палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Ҫапах та пӗтӗм вӑйне пухса Шупашкар пикисем ҫӗнтерӗве алран вӗҫертмен. Ушкӑн капитанӗ Анна Чубарова «Атлантра» 5 ҫул. Черетлӗ ӑмӑрту малалла ӑнтӑлма татах та пысӑк ҫитӗнӳсем тума хистет палӑртать вӑл. Эпир питӗ нумай хатӗрлентӗмӗр. Сезон ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Уншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ӑмӑртусем умӗн эпир музыка итлеме юрататпӑр. Кама ӑмӑрту умӗн юрӑ-кӗвӗ хавхалантарать, кама вара тутлӑ шоколад. Тӗслӗхрен, ушкӑнри чи хастар хӳтӗлевҫӗ Вероника Михалева палӑртнӑ тӑрӑх, вӑйӑ пуҫланас умӗн ҫак пылак ҫимӗҫпе сӑйланни ӑна вӑй-хал хушать, пуҫ мимине лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Вӑйӑра шӑпах та кӗлетке пиҫӗхлӗхӗсӗр пуҫне кашни утӑма тӗплӗн шутлама пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Пикесемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров тӗл пулчӗ. Республикӑра баскетбол вӑййи аталанни, ҫамрӑксем ҫак спортпа кӑсӑкланни савӑнтарать, палӑртрӗ вӑл. Хоккей чӑн-чӑн арҫынсен вӑййи теҫҫӗ, анчах хӗрсем хушшинче те ҫак спорт тӗсне алла илекенсем сахал мар. Чӑваш Енре, сӑмахран, 2017-мӗш ҫултах Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Пикесем ҫӗршывӗпех, тӗнчипех палӑрма ӗлкӗреймен-ха, ҫапах та ҫав шая ҫитме ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Черетлӗ ӑмӑртура Юлия Адюкова корреспондент та пулчӗ. Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнӗ хӗрсен пуҫарӑвӗпе 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян ҫак йыш тӗрлӗ ӳсӗмри 25 спортсмена пӗрлештерет. Пикесем хӑйсем тӑрӑшнипех тренировкӑсем ирттернӗ, вӑйӑсене хутшӑннӑ. Анчах аталану ҫулӗ тумхахлӑ пулнӑ вӗсен. Ҫавӑнпах ушкӑн капитанӗ Евгения Фомина влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансенчен пулӑшу ыйтнӑ. Каҫпа ҫӗрле пӗр тренироваться тӑватпӑр, пире ирхине тӑма йывӑртарах. То есть кам ӗҫе каять, кам вӗренет. Ну, эпӗ, например, ӗҫлетӗп, ыттисем вӗренеҫҫӗ. Тренировкӑсем ирхине или кӑнтӑрла пулнӑ пулсан пире ҫӑмӑлрах пулатчӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем хальлӗхе пока пур. Паян пире формӑсем те пачӗҫ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр, пире питӗ кӑмӑллӑ. Ку самант пире малалла пулӑшать. Тӗл пулӑва пухӑннисем спортсменсен шухӑш ыйтӑвӗсене итлерӗҫ. Вӗсен пуҫарӑвне ырласа малашлӑхра Чӑваш Енре хӗрарӑмсен хоккейне аталантармалли программӑна туса хатӗрлеме палӑртрӗҫ. Ку, паллах, Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнне ҫӗнӗ тӗллевсем патне хавхалантарӗ. Халӗ хӗрсен ушкӑнӗ хӗрарӑмсен хоккейӗн ҫӗрлехи лигине хатӗрленет. Вӑл пуш уйӑхӗн 20, 21-мӗшӗнче Челябинск хулинче иртӗ. Ҫуркунне хаваслӑх, уйрӑмах асамлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Пуш уйӑхӗн хӗвелӗпе пӗрлех чаплӑ уяв Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ килет. Встречайте, вот наши мужчины! Хӗрарӑмсем пире вӑй-хӑват параҫҫӗ, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӗрев хушаҫҫӗ. Вӗсене телейлӗ тӑвас тесе эпир тем тума та хатӗр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӗрарӑмсене саламланӑ май. Эсир килти вучаха упратӑр, ҫурт-йӗре тытса тӑратӑр. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитет. Чӑваш хӗрӗсемпе хӗрарӑмсем ҫак ӗҫре те паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсем тӗслӗхӗсем пире арҫынсене тата вӑйлӑрах пулма хистеҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева арҫынсемпе ӑмӑртма кирлӗ маррине каларӗ. Пирӗн вӗсен тӗрекӗ пулмалла, яланах пулӑшса пымалла, терӗ вӑл. Хӗрарӑмсен арҫынсемпе ӑмӑртмасӑрах вӗсенчен нумай енӗпе малта пыни куҫкӗретех. Уйрӑмах йӑха тӑсассинче, пепкерен ҫын тӑвассинче тата ыттинче те. Республикӑра ниме пӑхмасӑрах ача ҫуратакансен йышӗ чакмасть, пӗлтерет Чӑвашстат. Уяв умӗн эпир Шупашкарти пепкелӗх центрӗнче пултӑмӑр. Тин ҫеҫ ача амӑшӗ пулса тӑнисене саламларӑмӑр. Ача кӗтекен хӗрарӑмӑн органӗсен икӗ ҫыншӑн ӗҫлеме тивет. Коронавирус ҫаклатсан е шӑнса пӑсӑлсан вара ӑна тата та йывӑртарах килет. Ҫавӑнпа та кун пек хӗрарӑмсене тухтӑрсем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫак тӗллевпе тата ытти аннесемпе вӗсен пепкисене чиртен упрас тӗллевпе стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн ача ҫуратмалли уйрӑмӗ ятарлӑ йӗркене куҫарнӑ та. Тепӗр чухне кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене ача ҫуратнӑ вӑхӑтра сывлӑш аппарачӗпе сывлаттарма тата ытти васкавлӑ пулӑшусем парса ӗлкӗрме тивет, пытармаҫҫӗ кунта. Пулас амӑшӗн пурнӑҫне, унӑн ӑшӗнче тӗвӗленекен тепӗр чуна ҫӑлса хӑварасси тухтӑрсемшӗн малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та пулас аннесене сывлӑха упрама маска, перчетке тӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ шурӑ халатлисем. Кашни хӗрарӑмшӑн ку чи хаклӑ самант. Волковсен ҫемйи йышланчӗ. Пӗчӗк Тимофей малашне вӗсен пурнӑҫне тата пуянлатӗ. Семеновсем те Шупашкарти перинаталь центрӗн акушер уйрӑмӗнчен тулли кӑмӑлпа каяҫҫӗ. Алӑра вӗсен хаклӑ пӗчӗк тӗрке – виҫҫӗмӗш хӗр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти Калинин районӗнче 4 йӗкӗреш ҫуралнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ – арҫын ачапа хӗрача. Ленин районӗнче нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ 178 ача ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсенчен 52 каччӑ тата 47 хӗр кун ҫути курнӑ. 31 ҫемьере пӗрремӗш пепке ҫуралнӑ пулсан, 5 ҫемьене тӑваттӑмӗш хут аист вӗҫсе килнӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче те лару-тӑру кӑмӑллӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 368, нарӑс уйӑхӗнче 169 пепке ҫуралнӑ. Ытти район-хулара та телее ЗАГС уйрӑмӗсене куллен ят ҫыртарма килеҫҫӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ ятсем Матвей, Михаил, Александр, Анна, Виктория. Ҫав вӑхӑтрах хӑшӗ-пӗри ывӑл-хӗрне янӑравлӑ, сайра тӗл пулакан ят пама тӑрӑшать. Калӑпӑр, Шупашкарта халӗ Арчибальд, Леонид, Марс, Амар, Савва, Тим, Фома, Анфиса, Асель, Гликерия, Марфа, Умида, Демид пурӑнать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев. Ал-ура ҫавӑрма вӗренсе ҫитнӗ ачасем вара уяв умӗн тутлӑ кучченеҫсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. 20-25 минут духовкӑра пӗҫермелле тата 10-15 минут илемлетмелле. Ҫур сехетрен кекс хатӗр те. Шупашкарти 185-мӗш ача садне ҫӳрекенсем хӑйсен амӑшӗсем валли парне хатӗрлеме пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Ӑсталӑх класӗ ачасемшӗн те, амӑшсемшӗн те усӑллӑ. Пиҫсе тухнӑ кекса тем тӗрлӗ те илемлетме пулать. Сахӑрлӑ пайсем е ҫырла хуни чуна тыткӑнламалла. Пылак ҫимӗҫ пӗҫерекенсене ачисем пулӑшрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчере хӗрарӑмсен кунӗ ҫывхарса килнӗ май ача садӗнче мастер-классем йӗркеленӗ. Ҫавӑн пек мастер-классем вӗсем питӗ пурне те кӑмӑла каяҫҫӗ. Пуринчен те ытларах ачасем савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек мастер-классем ачасене вӗренеҫҫӗ пулма пӗрле ашшӗ-амӑшӗсемпе. Вӗсем питӗ хаваслӑ, юратаҫ, пӗрле савӑнса ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗренеҫҫӗ. Тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫернипе ҫеҫ мар, сӗтел ҫине хитрелетме те вӗрентрӗҫ кунта. Чӑваш тӗрриллӗ ал шӑллисене ҫыхса илемлетрӗҫ. Пӗр йывӑрлӑх та ҫук. Хӗрачасем кашни кунах пуканелле вылянӑ чухне тӑвакан япала ҫеҫ. Делаем конвертик красивый. Вот в начале снизу. А под одеялко, да. Да, куколку укладываем, говорю. Вот. И завязываем красивым бантиком, да. Я тебе помогу. Хӑмпӑран чечек тума пултарни те ачасене тыткӑнлать. Хӗрли, сарри, кӗренни – тем тӗрли те пур кунта. Амӑшсемпе хӗрачасем ӑсталӑхпа паллашнине арҫын ачасем асӑнмалӑх ӳкерме те тӑрӑшрӗҫ. Паллах, йӑлана кӗнӗ сӑвӑ-юрӑ та пулчӗ уявра. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Сергей Копеев. Уявпа сире, хаклӑ аннесем, асанне-кукамайсем, аппа-йӑмӑксем, савнӑ мӑшӑрсем, ҫеҫке евӗр хӗр пӗрчисем. Юратупа телей сунатпӑр, тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.